Tokha Jola Bidhan Sabha ni Takarjala Mondol ni wngwi BJP party ni wngwi tini khadumung rally khailaikha Dukmali Bazar tei Khumulwng twi borok tini rally khai khadumung khaikha tei CPIM tei Congress ni sesabwi borok obo hai khe rally khai khadumung phunukha tei samung jai jai khe Tiprasa ni bagwi tang tini kebengo hwnwi abo hai khe kok silchamung wngwi tini 12 Takarjala Mondol ni wngwi borok tini luku oro rally khailaikha Khumulwng ni Dukmali Bazar twi guriwi rally khailaikha. Khwnai naidi borokni tamo sakha 12 Takarjala Mondol ni president sai khwna rwkha. Norok naitongdi TRE TV ni bisingtwi mampli norok jai jai kheno nugwi mano tei jara subscribe khaijaya borok khaijabaidi lukurok bai rok nong chubachu nango nongni help nango aboni twi nongno norok kisa doya khai norok help khaidi tei share khaidi like rwdi nongni chubachu nango TRE TV ni bisingtwi norok teibo nai mano teibo ui mano. Hambai joto chini social media eba press media rokno. Tamo hwnkhe norok jotono saimano thanai je Lok Sabha je vote chongmari paimani pore jebabe chini je kendro je Delhi sorkar hai khe bo chini Tripura rajyoni je Manik Saha je chini Bharatiya Janata Party BJP ni tini je borok rokni bagwi jebabe samung khai tongo, kaham uansugwi tongo, chini jonosadharon rokno hai khe bo chini jubok juboti rokno bahai khe kormo songsthan rwi man, hai khe bo para para bahai khe je osubida tongo orono tamo khai man, joto subo subida rwnani bagwi nai chesta khai tongo, ar rwibo tongo. Bono borok CPM hai Congress borok o je chini samung khaimano nugwi nai borok naislemung hai khe ba kok opoprochar kok hamya sichama twi chwng tini oro kisa khadumung panda tini khaikha mo hwnkhe chini Khumulwng headquarter o jaga chwng tini chini Jubo Morcha chini Takarjala Bidhan Sabha ni wngwi nai chwng tini oro igol khlailaijak himbotok. Bwswk rok le bang khna borok? Oro tini chini oro phai manjak phaikha borok minimum above 100 ni saka drop wngkha. Sudu 12 Takarjala ni simi da tini khaio? Sudu chini Takarjala Bidhan Sabha ni chini sikla rok tini oro himbotok khaijak khai. Oro simi khe kubui ni jaga rogo omo hai rok khaina da uansugwi tong? Tini jotono ekoi time sara rajyo 60ta Bidhan Sabha no ekoi time o jotono khaijagwi tongo. Nini sinimung khe kisa? Hambai, ang Takarjala Mondol ni Jubo Morcha President.